Nyob zoo rau nej sawv daws na, yog ntawm no ces kuv yog Kwm Phaj nyob rau sab Nyab Laj teb. Ntu no ces tej zaum kuv tsis ua dab tsi lawm yom, kuv yuav rov qab los mus thaij Hmoob ua liaj ua teb, los mus thaij hais txog sab Nyab Laj teb no seb nws ho noj nyob zoo li cas thiab lawv tej liaj teb lawv ho ua zoo li cas. Nyob rau ntawm peb no thaum lub 10 hli mus rau lub uas 2 hlis no ces ntuj puas pob huab kawg nkaus nyob rau thaum tag kis na yom. Ces kuv kuj thawb zog ntawm qhov tuaj txog qhov no ces kuv ho los thaij ua si nyob rau qhov no thiab. Kuv yuav mus thaij Hmoob tej liaj tej teb los yog hais tias lawv tej liaj tej teb thiab lawv ho noj nyob zoo li cas los sab Nyab Laj teb no tej roob hav nws ho puas zoo nkauj rau peb saib thiab yom. Cov nej tab tom pom uas dawb dawb no ces yog lawv ziab tab tom ziab ib co vawg qos ntoo. Lawv hu hais tias vawg qos ntoo no na yom, es lawv yuav ziab qhuav qhuav li ces lawv mam li coj mus muag na. Thaum uas qhuav lawm ces lawv muag 1 kis lus ntawd nws tsuas yog 5000 nyiaj Nyab Laj xwb. Muab hais los ces 10 kis lus ntawd ces nws nyuam qhuav tau yog uas, nws nyuam qhuav tau yog 2 dulas xwb na yom, tau yog 2 dulas nyiaj Amelikas ntawd xwb na yom. Es nej leej twg ho xav caum saib teb chaws los yog ho xav caum saib kuv thaij ub thaij no tej ntawd no los caum saib tau thiab yom. Thiab tsis tas li ntawd los kuv nyob rau sab Nyab Laj teb no es nej cov Hmoob nyob rau sab Nplog teb los yog txhua txhua lub teb chaws tsis hais nyob Amelikas teb los yog sab Australia thiab yom, es nej leej twg ho xav los mus ua si nyob rau sab Nyab Laj teb es nej ho tsis paub hais tias yuav los mus ua si rau thaj chaw twg los yog nej paub thaj chaw twg lawm tiam sis tsis muaj neeg coj nej los yog hais tias nej ho nrhiav tsis tau laib tsheb mus ua si no na yom, es nej ho xav kom tau ib tug neeg txhais lus los yog hais tias nrog nej mus kom nej tsis txhob nyuaj nyuaj no ces nej hu rau kuv tau na. Kuv yog Kwm Phaj nyob rau sab Nyab Laj teb, kuv tus nkuas app yog 843488539533 yom. Kuv yeej niaj hnub los mus muag khoom online thiab tsis tas li ntawd los kuv yeej muag peb yav tshuaj thiab yom. Thiab ntu no ces tej zaum kuv tsis ua dab tsi lawm es kuv yuav los pais thaij video ua si lauj los yog hais tias thaij seb Hmoob Nyab Laj no noj nyob zoo li cas rau peb sawv daws saib na. Ces nej leej twg ho xav los mus ua si Nyab Laj teb nej ho tsis paub kev los yog hais tias tsis muaj leej twg coj txhais lus rau nej los hais kuv tau na yom. Kuv tus nkuas app li yog li puag ta kuv hais nej ntawd thiab. Txuas ntxiv no ces kuv yuav los mus thaij Hmoob tej liaj teb lauj los yog hais tias Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb no seb lawv ho ua noj ua haus zoo li cas xwb yom. Nyob rau peb sab Nyab Laj teb no ces cov no yog ib co teb uas lawv cog pob kws na yom, cog pob kws ces lawv twb muab ntais tag lawm. Cov kev no ces cov kev lawv tuaj mus thauj pob kws rau puag tim tej no los lawv twb muab ntais tag lawm ces lub sij uas 12 hlis tam sim no tas na yom, lub 1 hli tam sim no tas ces lawv noj peb caug tag nrho xwb ces lawv twb rov qab tuaj pib luaj na. Cov teb no ces thaum twg lawv luaj thiab lawv cog pob kws zoo li cas kuv yuav rov qab tuaj thaij rau peb saib dua ib zaug thiab yom. Lawv yuav tuaj luaj tuaj hlawv muab tshuaj tuaj tua tej nroj no tag ces lawv mam rov qab tuaj cog pob kws. Tej tug cog pob kws los cog, cog vawg los cog li na. Nyob rau sab Nyab Laj teb ces khwv ua liaj ua teb nkaus nkaus li xwb os. Lawv cov no ces nws kuj yog tib co vawg uas lawv tab tom khawb tau lawv muab ziab kom qhuav qhuav na yom, ziab kom qhuav qhuav es lawv yuav coj mus muag thiab. Kuv lub koob thaij no ces nws yuav tau kho qhov no thiaj pom tseeb na yom, qhov no ces nws yeej pom tseeb tab sis mas yuav tau kho pem no, muab kho kom pom tseeb tseeb rau peb saib nej thiaj li zoo saib. Qhov no yeej thiaj pom tseeb na yom. No ces nws plooj plooj na. Ces cov no ces yog ib co vawg qos ntoo na, rub los ze ze ces nej thiaj pom. Cov no cov lawv muab txhoov ib daim ib daim ib daim ib daim nyiam nyiam lawm nws thiaj qhuav zoo, thiaj qhuav zoo ces lawv thiaj li uas ziab qhuav sai na, ziab qhuav sai thiab thaum qhuav lawm ces lawv thiaj li muag laib yom. Ces kuv yuav mus lawm puag pem lub roob siab siab puag pem no kuv mam li thaij rau peb saib saib nws ho zoo li cas vim hais tias nyob rau thaum tag kis sawv ntxov no mas nws puas pob huab kawg nkaus na yom. Nyob rau nram no ces muaj tib tug dej loj loj li na. Ces nws puas pob huab kawg nkaus li, ib chim tshav ntuj tuaj tuaj es tej no kaj nrig lawm no ces kuv mam rov qab los thaij dua peb saib ib lwm rau qhov tias ntawm no nws kuj tsis yog ib qho uas cov roob siab siab thiab, nws yog qhov chaw uas nyob rau qis qis kawg nkaus lawm thiab. Ces kuv yuav mus lawm puag pem roob pem no kuv mam li mus thaij dua lwm zaj rau pem no rau peb saib saib lawv pem no nws ho pom zoo li cas na. Tab sis pom huab li no no ces tsis tshua pom uas, tsis tshua pom roob hav zoo nkauj yom. Ces kuv caij lub tsheb cav los yog tsheb maum taus no xwb. Es kuv yuav coj peb mus lawm puag pem no, nej leej twg nyiam saib teb chaws los nyiam saib thaij ua thiab no ces caum kuv qab peb yuav mus saib ua ke yom.